Сираттағы хат Ғафури районы Үзбек ауылында тыуып үсеп, әлеге күндә Өфі қаласында ғұмыр еткән Гөлфирә Хадый кызы Фәткуллинаға юллана. Якындарыгыз язган ихлас котлау һүзләрен тыңлап китегез. Көҙҙөң һуңғы айы 1 ноябрь көнендә безнең кадерле әсәйебез Гөлфирә Хадый кызы 50 яшьлек күркәм байрамын билдәләне. Ошо уңайдан һөйөкле кешебезде һеҙҙең редакция аша котлап киткегеле. Әсәй, үтелгән ғүмер юлыңда әсеһе лә, сөсөһе лә булғандыр. Бездә тиктормас шаян балаларыңды тәрбияләгәндә, аяҡҡа баҫтырғанда ла еңелгә тура килмәгәндер. Һөйөклебеҙ, ниндәй генә тормош ҡуйған ауырлыҡтар булһа ла бирешмәнең. Хынманың. Беҙҙе лә үҙең кеүек сабыр, ныҡышмал, ҡуйған маҡсатҡа ирешергә өйрәттең. Бөгөнгө байрам көнөндә һиңә ихлас күңелдән сыҡҡан рәхмәт һүҙҙәрен еткергебеҙ килә. Артта ҡалған йылдар төрлө булған, шатлығы ла булған хәсрәттәр. Беҙ теләйбеҙ һиңә оло бәхет, яҡты уйҙар, бөтмәҫ шатлыҡтар. Аҡ бәхеттәр юлдаш булһын һиңә. Көндәреңде шатлыҡ биҙәһен. Сәләмәтлек ярты бәхет бит ул. Хоҙай шунан мәхрүм итмәһен. Тик һеҙҙең өсөн һайланған ер бүләкте тыңлап үтегеҙ.
Бәхет